Guten Abend, ich begrüße alle zur Medienkonferenz nach diesem Spiel. Ich begrüße die beiden Trainer, gratuliere Adi Hütter zum Sieg und bitte gleich Fabio Celestini um seinen Kommentar. S'il vous plaît, votre commentaire du match. Déjà féliciter Young Boys pour son match, pour sa victoire qui est méritée. On a commis beaucoup trop d'erreurs individuelles grossières pour pouvoir essayer de, si ce n'est rivaliser avec Young Boys. Je pense qu'on a essayé de faire notre jeu, on a essayé de faire le jeu habituel qu'on a envie de développer. Pour ça, ça demande de grandes performances individuelles, de la justesse dans les choix. Aujourd'hui, force est de constater que dans la justesse des choix et dans les performances individuelles, on a été sûrement un petit peu moins bon. Et qu'on se fait punir à IB parce que c'est une grande équipe et que naturellement, si on fait des grosses erreurs comme on a fait aujourd'hui, on se fait punir. Le seul petit regret que je peux avoir, c'est que apparemment le premier but est hors jeu et que derrière on a l'égalisation avec Geta. Est-ce que ça aurait pu changer quelque chose? Je ne pense pas, mais c'est peut-être le seul regret que j'ai. Sinon, je pense que IB a fait ce qu'il fallait faire. C'est plutôt Lausanne qui a été un petit peu en dessous de ce que j'aurais voulu. Merci beaucoup. Adi Hütter, wie fällt deine Analyse des Spiels aus, bitte? Sicherlich ein spektakuläres Spiel. Wenn man 9 Tore sieht, wir sind natürlich sehr zufrieden mit dem 7:2. Ich glaube, dass der Sieg natürlich verdient ist, obwohl Lausanne auch gezeigt hat, dass sie gut Fußball spielen können. Das haben wir analysiert und deswegen haben wir unsere Mannschaft auch dementsprechend eingestellt. Und die Tore sind zwar Eigenfehler, aber die entstehen ja nicht umsonst. Danke. Und jetzt bitte Ihre Fragen. S'il vous plaît, votre question. Avec le micro. D'abord Peter Herzog, Bund. Adi Hütter, ja, es war ein spektakuläres Spiel und es ist viel gelaufen. Dennoch meine Frage bezieht sich, können Sie uns den neuesten Stand aus dem Lazarett geben? Wer ist da überhaupt noch spielfähig am Mittwoch? Schwierig jetzt gleich unmittelbar nach dem Spiel zu sagen. Guillermo Haro hat muskulär eine Verletzung davongetragen, die er noch nie hatte. Deswegen ist es jetzt schwierig, schon kurz nach dem Spiel eine genaue Diagnose zu stellen. Ich bin nicht Arzt, aber es schaut sicher nicht gut aus. Und Alain Rochard haben wir deswegen auch rausgenommen, weil er schon in der Halbzeit sich beklagt hat, dass er Probleme hat. Und deswegen ist es natürlich momentan eine sehr unangenehme Situation für uns, was das Personal betrifft. Aber trotz allem werden wir wieder Mittwoch versuchen und am Samstag gegen GC auswärts wieder eine Mannschaft auf den Platz zu bringen, die versuchen wird, ordentlich zu spielen. Wie sieht es mit Suleimani aus und mit von Bergen? Bei Miralem Suleimani war es heute so, dass wir ihn aus Vorsichtsmaßnahmen mit ihm selber, Physios und meiner Entscheidung dazu gekommen sind, dass er heute pausiert. Ich denke, dass sich der Einsatz am Mittwoch möglicherweise auch ausgehen kann. Bei Steve von Bergen ist sicherlich noch das Fragezeichen ein bisschen größer. J'aurais une question à Fabio Celestini, un peu vache. Est-ce que vous êtes revenu sur Terre ou c'est un accident, ce 7-2? Non, c'est pas vache. C'est juste de se poser la question, mais je pense pas qu'on soit revenu sur Terre. On joue toujours pareil. Donc il y a des fois où c'est qu'on gagne, il y a des fois où c'est qu'on perd. Et aujourd'hui, on a fait trop d'erreurs. Et donc contre une équipe de IB qui a profité de nos erreurs et qui a fait un très très bon match, qui nous a respectés, et ça c'est aussi à souligner parce qu'ils ont fait un immense match après avoir joué 4-5 jours avant en Ligue des Champions. Donc tout simplement aujourd'hui on a été un peu moins bon, on a perdu. Donc IB a marqué 7 buts, on a marqué 2, ça nous aidera pour le prochain match. Mais on n'était pas sur un nuage avant, puis on n'est pas par terre maintenant. Notre style de jeu c'est celui-là, notre idée de jeu c'est celle-là, et on sait qu'on doit être très très bon individuellement et dans les choix pour pouvoir faire des bons matchs. On l'a plutôt bien fait la semaine passée, aujourd'hui un petit peu moins bien, donc c'est normal qu'on perde. Après le résultat, perdre 1-0 ou 7-2 fondamentalement pour le classement, ça ne change pas grand-chose. Simplement, nous, aujourd'hui, on pourra analyser le match comme il faut, car IB nous a créé des problèmes. Et donc, on pourra analyser tout ça cette semaine pour être plus performant contre Lugano. Il n'y a que la défense qui est en accusation.
Quand on gagne et puis qu'on met des buts, c'est pas l'attaque. Puis quand on perd puis qu'on prend des buts, c'est pas la défense. Je pense qu'on a eu trop d'erreurs individuelles aujourd'hui, indépendamment de la défense ou pas. Je pense qu'il nous a manqué trop de choses dans beaucoup de domaines, mais surtout avec le ballon. Je pense qu'on n'a pas été performant avec le ballon. Et donc, on a dû défendre plus dans des zones de terrain qui sont compliquées, avec des joueurs en face de nous qui sont de talent et qui peuvent nous faire mal. Donc, je pense qu'avec le ballon, on a fait trop de mauvais choix. Jouer dans des zones qu'on a envie de jouer, mais pas dans la manière dans laquelle on l'a fait aujourd'hui. Et donc, on n'a pas été assez performant. Mais c'est toujours un peu réductif de dire, voilà, quand on prend 7 buts, c'est la défense. Puis quand, je ne crois pas qu'aujourd'hui, la défense a été, je dirais, le seul problème du Lausanne. Weitere Fragen oder Questions? Herr Hütter, können Sie außer Personalsorgen noch mehr mitnehmen für den Mittwoch? Ja, wir haben 7 verschiedene Torschützen. Wir haben durch Standards aufgezeigt, dass wir sehr gefährlich sind. Wir haben uns auf das Spiel gegen Lausanne sehr, sehr gut vorbereitet. Das hat man auch gesehen. Es waren zwar Eigenfehler dabei, aber das ist schon ein Verdienst der Mannschaft, wie wir gegen den Ball gearbeitet haben. Durch unser Pressing sind diese Fehler gezwungen worden. Wenn wir uns zurückgezogen hätten, hätte Lausanne wahrscheinlich die Fehler nicht gemacht. Deswegen bin ich deswegen auch stolz, wie wir angepresst haben. Lausanne ist eine sehr gute Mannschaft, denn Fabio Celestini versucht natürlich einen sehr gepflegten Fußball zu spielen, mit viel Ballbesitz. Und ich denke, wir haben heute versucht, durch unser Pressing auch die dementsprechende Antwort zu geben. Und individuelle Klasse haben wir natürlich, aber es war schon auch ein Verdienst der Arbeit der Mannschaft, um diese Fehler auch zu erzwingen. Gibt es noch weitere Fragen? Und sonst, ja. Herr Ritter, es ist mir aufgefallen, bevor Gajic reinkam, haben Sie sich mit Zakaria unterhalten. Ich nehme an, Sie haben gefragt, ob er hinten spielen will. Wie sehen Sie das? Schon beim ersten weiten Ball gab es ein Gegentor. Schauen Sie, Dani Zakaria kommt aus einer 5- bis 6-wöchigen Verletzungspause retour. Ich wollte ihn deswegen auch rausnehmen, um auch muskulär vielleicht noch eine Verletzung davon zu kommen. Und ich habe Milan Gajic schon gesagt, dass er in das Spiel kommt, und er war eigentlich schon parat. Und dann ist es da, glaube ich, immer schwierig, in so einem Moment einem Spieler zu sagen, er muss jetzt wieder die Kleidung ausziehen und einen Trainingsanzug anziehen. Und bei diesem Spielstand habe ich mir gedacht, dass Dani Zakaria, der auch schon das ein oder andere Mal hinten gespielt hat, das auch spielen kann. Ich mache jetzt ihm da keinen Vorwurf. Bei einem anderen Spielstand hätte ich ganz klar Milan Milodic gebracht. Okay, besten Dank. Ich wünsche einen schönen Abend und ein schönes Wochenende. Bis zum nächsten Mal.